pelinggih langsung sret. Wah, tinggi di dong. Waduh, kal kéné ah. Jajan kéné. Ah, mamang dong. Mek oblek kan. Kénkén sebenarné kayun buai. Ya, bu kayun budal-budal lah, mau. Di opak ci, bu. Budal dulu. Nang teka apa bener? Iya, iya. Pas kan? Ding, dong, ding, dong, ding, dong, ding, dong. Ngoyong malu nang kesemang kalau kéné kan. Sakit bocah si. Ale, ale. Gitu kan? Ayo, gitu lah, gitu lah. Ubah nada bedik-bedik gitu. Suksma. Luar biasa. Ngetaun man ngayah diki, bin taun pasti bin mai. Yén ada nak ngalih. Suksma niki ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi calonarang. Jani ten si bojog kan. Parkir dajané ngenceh. Bojog duur. Tapi luar biasa nak gumi diki. Ulian bojog nekang pipis, oh, lénan suara tu. Cek, cek. Tes. Oh, sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Masa dikeras-keras nyen pesu nyanan tu. Angel niki luar biasa suksma. Asal beman ngayah mriki nak uger-ugere pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawag, sing dadi ajawera. Ya diki contohnya. Sananing daging bawi ten dados ngranjing ke pura, uger-uger to. Iraga generasi muda harus nawang to. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén koné, terus dadi ngawag. Pah. Nunggen percaya sing dadi kéto, jumah tiangé to. Galungan harus nampa céléng ajak kebo. Harus. Yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Jin céléng ajak jin kebo kan mal jani. Nah, kéto uger-ugere jumah, yén Galungan koné pang nyidang nampa céléng ajak kebo, nampa céléng, céléng anggon ka tebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhure wareg, kéto koné. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pangatiban leluhure wareg. Nak mula ada bisama to, kéngkén ngudiang kéto pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama pelestari ngudiang anggon semat, ngudiang anggon busung, canang. Pang tetep iraga mamula nyuh, karena nyuh uling di akah kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading anggon. Ngloloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambén sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon. Jangin ané madan, apa adané? Ot busung. Ditundun busungé srét, aut otné uli-uli duur kebeten srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal, jangin bih balian ada timpal kadang. Karena tiang mah nyoba pidan kéto, orangné tampel di saung jité plak 3 hari seger. Misalnya kalau dia kéto, set tampel di saung jité, set 3 hari mati. Ternyata lengis gas anggon. Sing ngis nyuh tuh. Nah, iraga di Bali bajaina pidan patut iraga di Bali. Ada binatang buron bojog. Betul anggon kober. Sing ada céléng anggon kober, bojog anggon kober. Kita menghargai binatang. Cicing anggon bedogol, karena iraga di Bali niki mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané ané siap-siap mentung-tungang tuh. Flu unggas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba pikir cicing Bali jumah jangé di rumah itu ada Pak De Tongos adané. Uga cicing papat, cicing luar tuh. Mamané adi kan. Ajak bé céléng. Si bé siap. Ya gerang amang. Akhirnya ya Pak De. Cicingé bang gerangé Pak De. Ajak bé pindangé Pak De jeng-jeng adi. Wah, as buluné nyén. Oh beneh Pak De lengar pindang amang tuh. Iya nar bé pindangé as boné tuh. Nah, iraga kadang-kadang nak iraga di Bali ni beduak beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luung ngubuh méng sing madi ngajak-ajak pules. Ngelah kedis, seboh-boh ni ngubuh kedis sing dadi majak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi sing bani ngajak pules, tapi yang ngajak cicing bani ngajak pules. Maka cicing nika nak isyarat. Yén pidan-pidanan diinget munyin pekak yang. Yén ada cicing nika, nak cicing Bali nika dua ngongkongné berbeda. Yén ada timpal teka cara ngongkongné lain. Timpal tuh. Yén bosné lain, cepok kan. Bos. Yén cicing ngirim cetik bebai desti pepasangan, cicingé ngetarang sandikala ngongkong. Nah, ngirim cetik itu. Lu jangan musik serem, Ru. Nyang-nyang cara dia. Yén ada sapetang né jam tengah 12 kanti jam tengah 3 nak muruk ngeliak cicing ngetarang. Nak muruk ngeliak betul. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyi cicingé. Ambulan beliwat, ada nak munyi cicing tuh. Maka di Bali binatang lah isyarat, cecak yang lah arti. Jadi kan liu nak ngoto, asal munyi cecak. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati, dengawah, dingang munyi cecak dija. Yén kelod kauh raos bogbog, yén kajek angin raos patut. Banyak patut raos kisidang, cecek kelod kauh, apa kajek angin wadin kresek. Cicing, cecek. Siap gitu maksud. Galang kangin. Asal bependung. Bo jam 6. Asal bo siap ulung betul. Munyin buron tuh. Munyin toké masih gitu. Makanya pidan mulai dicekcek ajak toké itu pasti mirip-mirip. Yén cekcek cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecek cepok kan cekcek. Sing cocok betul. Asal ada begini, sing cocok. Makanya zaman pidan nak memitra sing nganggon HP pidan, busung jemaah sahabat timpal set kita malah perjanjian. Cekcek begini. Sing cocok artinya. Ngalih kamar jak dua, toké bengetarang. Sudah muka baju toké nengok kene di dua, memunyi, bedet-bedet. Bedet-bedet. Bangpo. Bangpo. Binpo. Oké to. Suud magaé di kamaré pesu. Pasti dongkang di muka kamaré kéné nengok matakon ya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Aduh. Gugu kan uluk-uluk né. Bisa berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Mulai iraga ketara to langsung be kambingé munyi ngetarang. Pék. Pék. Kambingé be ngetarang karena isyarat gitu. Makanya zaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Zaman jani kan liu iraga kadang-kadang ngilangang isyarat, tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani be soléh, pidan cicing malébang nyaga né ngelah umah, jani cicingé di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingé jaga jani, pidan cicingé nyaga. Makanya kéweh lan bareng-bareng bagaimana siklus adat bisa berjalan sekadi niki. Pang jaga bareng-bareng apa ané gelahang, to lan jaga cediki iraga ngelah calon DPR, iraga ngelah lan dukung sareng-sareng dumadak dumadik sida lanus, sida nulus dados anggota DPR. Api kal gaé mani jeg gampang. Jadi semeton dini ané paek tiang joh kan manduman. Ngigel kayangné di Taman Sari. Oké. 3 bulan ngamprah. Lu sing bani tiang sing mayu, bakat terima malu DP-né to. Sing. Boleh nang pidan ning ngigel li itu gitu. Bin 3 bulan. Wis, joh san, ah, sing man kayang to. Sing masalah to, nu cang idup kayang to, to ané pikir. Ini bakat tampi honorer niki raga makremasi malunan to. Makanya di damunan saya semeton sareng sami pang slamet rahajeng rahayu, sampunang dumun gelem-gelem, tapi mari tanggal 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 9, Putu Dendi Astral Wijaya. Jeg lemik bungutin bu nyatuang gitu. Kayang niki tanggal 14 pemilihan, pindo man nyoblos. Semengan nyoblos calon, petengné nyoblos kurenan. Dobel man nyoblos kayang to. Nih timpal jangit. Tompel jelakone, pel. Terbang. Sekegong, wih, bidang sambil merokok, gampang. Apa ada? Konek, konek. Oh, gelem, gelem, gelem. Aduh. Gelem sakit aja nih. Nah, gamelan ngiring ke suara ngamedalang suara gamelan. Terus. Hei, hei, hei. Ah, tahu ya. Jelék engkén sing taén kena nasi. Engkén to. Niki jauh deh. Hé, hé, jelék. Frustasi menggambar. Béh bangun misi, mulai sing kompak. Demen. Niki kang kenang sing kompak. Kanan sing keyboard sing. Cén. Oh, sekenap kan. Oh, iya, benar. Benar. Hébat to, bin ngigel mai ngap. Oh, hébat. Benar, ya, bin odal, bin mau mai. Kayang kayaknya di Puranyar dangine Calonarang kena gaé. Begitu. Dagol ya? Hah? Dagol. Sing tekoin, gé. Ini mah ya. Bin, Pak DPR ngelah kayangnya. Pokoknya ini dajane di alasnya bin festival Sangeh. Oh, Gus Haji sampai begitu. Bin, pina festival tuh bulan Juli mulai siap-siap. Dagol ya. Coba sing tawang ya. Cik lah orang cik acara besar sekadar dagol ya. Nah, si Ico nah ngiring sesuunan kayangan désa. Ijo. Taman Sari. Pura désa bungut, Cik. Napa cai ngetor? Jak demen cang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah to. Sing jedong ngap semangat ini luar biasa. Pang kuda raga ngigel mai, né gandeng kan karya ngigel mai cang, cang inget to. Né jadi penonton, wih, majejer. Né, bocah demen. Iyalah gedé, aduh, duh. Luwung ibu jak kalih. To maradan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Yén. Sing ada berat. Sugra tiangé menawi wénten Surya, Gusti Suryane riki nyampura. Cah cauh tiang matur niki dah. Liu Surya dini, Surya 16 ada ditu. Anggo griya liu dini dah awak banci matur, lajén majadi jelema. Masesana dadi jelema. Nyén. Abaya dana punika dana ngawé girang ati. Apa artiné? Lajén ngomong pang nak demen. Da ngawé takut runtag, da ngawé kéweh ngretin. Da ngenak runtag, pembin di kéweh. Da ngawé anak pocol, da ngawé nan sakit ati. Nyén. Nyén yo. Kalau pelajin menjadi mau di jauh di jiban ninggal di Sangeh. Sangeh. Nyén sama gumi Sangeh. Nyén. Dini bojog, kita ngodal, masih kita bojog ngodal, ah. Oh, nuju maju, nyo bojog ngodalin sih. Suci. Oh, tuh, bibi tukang badan pecah. Nggak ada apa main tandane bojog cuma keluar saja gitu. Bojog gitu. Udah mau misuh tadi kan? Misuh. Lajin bo tadi sing gitu di pura. Mbok ngatur nanu, lajin bo munyi halus. Dan cara ibu-ibu ini meh Dewa Ratu. Halus. Ini halus. Hah? Jumah cang ada kéné ben buané bangkau langsung. Jumah cang ada gitu ning ngetarang payu mati. Kalau lajin bodi lemo. Kéné nama Yasa Kerti bakti ring linggih Ida Betara ning di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang ditu malinggih. Di ngrejeng. Jak dueg-dueg nak malinggih dini. Cang oré malinggih tu nglilik cang. Basang gedé-gedé oré ngoyong. Oh, nah. Metepes. Ané lanang-lanang saruang duur di padang sambil ngenceh tinggal ngeper kéné sambil balik ngenceh. Sing ya kéto, kan dia. Jumah cang nah biasa kita negak ya kéné seret balik bondas itu seluk kéné langsung ngenceh kéné langsung seperti langsung. Hao, nyak kéto ada jalan becek kéto ibu-ibu bedéné kéné adi belus gitu. Ya Allah. Cang jujur, cang dini, sing ulian ngayah dini, nen DPR ngurip cang singkat ini. Maro macet, maro. Ngomong liuk acara. Aduh, gumi jani yén orang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ibu ati. Peh montor sing ada liwat. Montor sing ada liwat, tapi demen ati milah-milah énggal. Jani bo, jani. Tapi ada jelék ada zaman Covid. Énggal. Ngalih tunangan bingung. Tadi gitu? Sing tepuk bungutné. Onyo metekap masker, misan jangan nak cungih bakat. Aduh, bisa gitu nih. Siapa namanya? Ayu gitu ya. Baru buka, hoyu. Mana metekap bungutné itu, tapi hemat ngajak kurnan. Hemat dengan? Yang ini pensil alis kan lipstik sing perlu. Tadi gitu? Masih sing ngena bungutné. Apa gara-gara nganggo masker, dajan umah aja dadong-dadong pingsan. Aduh, bisa. Umur 80 borin cadong, yén dot gedé dengan nganggo masker. Tuh nganggo masker tumpuk dua kena hi bangsa kena Covid. Begitu. Jadi cang memondres balik di YouTube pincar gedé. Gedé. Wah, ha, ha, blung pingsan. Ini pingsan. Men bongkah ya dia ada tuh. Jadi masker tebel, sing pesu-pesu bongkah-bongkah yang jelek. Wah, iya oké ngadep, plup. Tadi kalau bapan jangan. Bapan sih ini lagi. Kan mati kan Covid. Oh, mati. Ini mati ini dah. Sing nak iya ajak cang ke rumah sakit sesak. Oh, berarti cupit rumah sakitnya? Dicupit. Mas sesak ini. Bapak jangan sesak ini. Asma gitu lah. Oh, boleh. Di rumah sakit ini cupit sesak gitu. Ajak cang ke rumah sakit, mencelep di ruangan yang gede itu, jas hari gede. Di ruangan gede. Yang di muka tuh. IGD, instalasi gawat darurat. Tuh bocah mencelep kamu ada dokter Putu, dokter Agus ini, dokter gede di jalan aku nih, dokter gede. Wah, ada gede ingat. Mana gitu dokter. Dulu sana, Pak. Di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Begitu. Ya, ya, betul. Sini, sini swab dulu gitu. Oh, bener mati nana iki. Mati. Sahab-sahab tuh. Swab. Swab celak cunguh tuh. Ini lantangnya doang lengkap tuh, lisong cunguh, hadi song jet kedas. Begitu. Oke, ini nih, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak. Sedang ruwet. Oh, gitu. Lagi 3 hari baru keluar. 3 hari, bidan. Oke, nah, cang mai mulih mah gitu, mulih. Baru berjalan 1 kilo mobilnya jok langsung nengil lah, nah. Oh, bedeh ya? Jangan deh, bedeh ada masalah apa, nah, di nelik gitu. Sing mangkian sih. Ih, mati. Mati. Orang anak keluarga aneh. Telepon adine Ketut. Ketut, bapaknya mau jalan. Tuh bang mau jalan, menek motor orin gitu. Tapi lah keluarga ci lengeh nah. Sing bapaknya mau mati tuh gitu. Oh gitu. Nah, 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 nah. Bang. Oh, sing ngeling yo. Abi ngeling masih sing hidup kan. Begitu Pak Den, ya Pak De, bersihin aja balai dangin ini Pak De. Bapaknya mau jalan gitu. Nah, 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 tuh bersih balai dangin. Teko cang, Pak De, mai bareng baru nyemak. Cang mau bersih deh. Waduh, ajak layone ke balai ya Pak Man, cang. Oh. Begitu seluk kolong nih ya Pak De, cang mudik bakate. Oh, berarti kan hidup nanang si sakti. Kolong balai dangin nih. Ya, nah, apa ngomong, ah? Sing begitu langsung deh cang ngaben gitu. Ngaben jumah kan nak matanem ya. Sing ada ngaben matanem, ija jangan le ukur ngaben matanem. Di sini ada. Ngaben itu membakar. Dasarnya ngaben, ngaben lah ini ngabuan, ngabuan ini untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu adalah api. Angkali ngaben itu bahasa Indonesia membakar mayat. Tadi kan sing perlu ke semua. Tadi gitu? Di pohon gitu, Njel. Udah sih membakar mayat di pohon lu melengah sini. Numpang hanya membakar. Eh, ngaben itu membakar mayat, lajen, boy. Bener ya nak kele bakar mayat, ya nak cenik ndak ngaben sih teflon nang lebang lo. Ini cacing ngaben dah, Bang. Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Buta secara adat Bali dari Buana Alit ke Buana Agung. Lu nak ngaben. Ini cacing ngaben engken dong, menanam. Lu mau napi? Oh, lu mau api apa? Lu ada api di gumi. Apa adane? Madan genitri. Iya, genitri itu nih, Yan. Rudraksa adane itu. Genitri itu tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yang pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya. Ada cara di beten batu karu sing ada bin apa tanam kan peragat ngaben gitu. Ada nawon noni medan Kuso Pranawa. Kuso Pranawa. Pengadak ke Banambang kan. Amengan kan. Mana yang kedua? Ngaben dengan api sabuana nganggon kompor, nganggon sang, nganggon oven. Oh. Udah ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Inggih to. Contoh di ane madan di Trunyan selelegang layone langsung kena sinar matahari dengan panas langsung memuai menjadi satu tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nana aja nanam. Nanam. Berarti lanus kau tahu? Lanus, lanus begitu justru tanam hujan balas sih. Oh. Bin kuani dengokin cang, ada sing mentik kita kena. Apa mentik? Nanangnya kan musim hujan tanam gitu. Kadén sing endik-endik nana aja ya. Yen pacah tanam cang pas musim hujan engal mentik. Lén dada jelema udah bener nih endot nana aja mentik kan hidup udah tanam naik. Begitu nanang, dia tanam mumpung. Udah nanang aja tanam di banyak mentik bin. Begitu bin kuani kan teko petugas aja. Oh, alih aja. Alih aja petugas kene petugas. Rumahnya Pak Cateng di jadi di kebalerin di warung itu. Oh, cang di muka. Saya Pak, kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak nggih, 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 nggih. Bapake wénten, ngiring, ngiring, kéto aja. Oh. Enggak digelebege, cang digelebege, petugasé bali dangin, enggak cang kéné terus. Bapake wénten, wénten di sanggah, kéto aja. Oh, seorang aja nana aja mau mati? Sing yang metakon wénten kan di sanggah, meribi melinggih kan sing mungkin gitu. Meribi ngelinggih tuh. Oh, ada gitu? Begitu. Kari suwé bapake di sanggah, suwé mirip gitu. Sing tawang kan nu mirip kalau nak sing karuan nu mitis bidan. Ada yang begitu. Oh, ada gitu. Oh, ke sanggah petugasé, dija bapake nika, nika di kemulan gitu. Oh, iya. Langsung ngejar petugasé. Nah, wénten napi, Pak? Tiang makta surat bapake positif. Positif? Langsung cang makecok ke pohon nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Tutup kemulane. Adi gitu? Isolasi, nyenem lali, bener yang guru jangan ke taksu, jangan taksu, covid milu tuh. Nah, biasa, bukan hidup, apa jangan jalan-jalan, milu nyambil ke kemulan, bin ke taksu, bin ke pedungun karang. Ponyo betaran cange covid milu. Betawang gitu, gani bi de barong jadi pura de barong ji masker. Ih, Bang, cak bubarang cang seka Calonarang itu, Man. Tadi kita nih. Kan bo désa man bantuan oleh Pak Giri Prasta untuk bisa membuat sanggar. Buat gitu. Atau man sanggar nggak beli barong jarang do. Hah? Ayo gedong simpan beli dendi bo memfasilitasi. Main kan, ah? Man 1,2 miliar begitu tuh. Itu misang ke pura mara buka. Begini gedong jok saling delik rang do jak barong. Apa masalah wajak dua nih gitu. Aduh saling delik. Aduh, aduh, lemu stres kéné. Rang do jak barong nang belum delik bojog. Sing bojog rang do kan kéné delik jak dua bisa saling seleb. Apa masalah awak nih jak dua nih saling delik. Akur nak akur kagak dah. Di gedong saling delik bisa ngejing. Eh, lemu enggak. Ci beng orang masalah, cang nak bingung ke ci. Ayo orang ci macet jalan engké masalah. Cang macet, maro cang berpikir, nah, apa ini ada menabrak, apa ulian tamu. Ci isang jadi ngat, ternyata ada enam tabrakan seken. Iya. Dini lotnya di belah kiuh to. Oh, belah kiuh. Orang siapa? Bang, yang liwat, Pak, niki tiang ke ngigel, mangki ke Sangeh. Dan idang, Gus, niki kecelakaan. 2 jam sing ada ngakuin, Gus. Wah, tulung aja, Pak, ini sing ada buung tiang ngigel, Pak. Sing idang, bengkong aja kok sore lagi to yo. Daripada ton, dos cang, buung cang ngigel, jelas cang ide. Pak, minggir, tiang keluarga ane ke. Tiang keluarga. Langsung buka jalan. Becelap. Becelap. Oh, nyun, terima kasih. Apa terima kasih, Ci Konyang, bincar gedé. Tadi gedé. Ada tabrakan cicing. Ada tabrakan. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi ci keluarga cicing. Men, ci ngerti munyin cang? Ngerti. Berarti ci icing masih. Mas sebenarnya dini gedé masih ngerti berarti dong. Makanya gitu lencang belait-belait uling jumah cang inguh nengap. Nguingan. Seken nih, sugra ya ibu-ibu sang sami nggih anggo griya menawi iki wonten gusin di tiang. Tiang otang jelek, tiang bedidi niki. Aduh, mah iya kan jumah. Jumah nih. Wah, refreshing ajak ke bioskop membalik Celok Ontong Mas the Movie film Nyerimbit. Ah, itu kan dia itu kan. Jangan ada ponakan aja nonton, naik. Tuh, kurang aja mémén aja pepidan borin, cang. Nggih. Ya, kurang aja kan zaman Covid kan sing lah gaé. Begitu. Tiap hari pengatur canang. Beli canang. Meli. Wah, cecang naik. Pidan, pidan dan kita meli canang, kurang cang kan di gelem, pidan betaran cang gelem masih. Adi gitu, adi. Mun dan kurang cang canang kresek barak, meli canang jelepang ke kulkas. Oh, gitu. Kudu semengan jemak canangnya langsung aturang bangkes-bangkes betaran cang. Sing angetin malu canangnya pang sing pilek gitu. Dia canang anget di jelema lengeh. Né bekuran cang pidan ke Covid kan sing lah gaé tiap hari ngadu canang takon cang. Kemudian tiap hari ngadu canang. Bapak né sing ngerti pang raga nunas icau, paénggal suud Covid bil wong tujuan. Wong. Bang, jadi tiap hari itu dadi, ya dari né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Tapi yang zaman pidan penglingsir sana lén. Inggih. Ngantun canang nak kanggo di lain-lain nih, ya. Oh, jumah ci di lain nih. Di lain nih. Oh, jumah cangé di pelinggih ngaturan canang. Yén di lain ngaturan canang bisa sing Maksudnya rerainan. Oh, ngomong nak sekenang. Benar di rerainan ngaturan canang. Pang, kenapa pidan zaman pidan ada di rerainan ngaturan canang? Pang maan ngomolas lemengan. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan, bensik panak cucun pang alung inget tang. Pang nawang. Mé, nang ngudiang adon canang, Mé. Yé, kajang kelion, jani ci ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada sebanci muspa malu. Kajang kelion jani kéto nang orin pidan lingsiré. Anggal to dadi naimittika karma puja. Mayadnya to sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani bo Covid besuud. Besuud. Kurang jabo megaé. Sing bo maan ngatun canang, borin ca suud yang ngatun canang tiap hari. Kangwang di lain-lain kan. Bapa né nyetawang bisa gelak di gengsi mama nawang. Wéh. Pidan ke Covid mama ngatun canang tiap hari. Jadi besuud Covid. Masa raga suud. Lah di gengsi, gengsi tahu. Gengsi. Ulian ngatun canang gengsi ternyata. Makanya gini, mel gengsi jalan jadi mémé orin, mémé aja orin tuh. Mé, né ngatun canang né, Mé, nah, kada mau saut mémé aja. Nah, lho. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengke. Maksudnya? Nah, jangan orang. Kada mau cacang jani mau perang dunia ketiga. Wah. Apa ya jani né mertau metemang wisyo né jani. Pecep mulai kurang cek ke kamar gablek ngopi cukup. Wah, gablek kerasan jan. Begitu kurang sih. Au. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan. Taén sing kurenan cang ngablagang pintu. Berarti polos kurenan ci to. Sing biasa pedih. Mun adi sing ngablagang pintu? Umah sih misi pintu. Korden ya. Engké nak ngablagang korden. Ya perlu ci cang ninggal munyin ci to. Misi satuan sing ci nawang to. To begablek lu blek itu mémé ada ya saut canang ning wadah nari itu langsung ke sanggah. Wih, majalan énggal-énggal lalu kéné jalan. Oh, mémé ci to. Nya kadén ci. Ya, kada cang nyirimit ci. Ci. Mémé aja umur 75, mengelah sakit asam urat. Mémé ci. Jadi, yo, kono saram surat ya? Apa? Kono saram surat. Asam urat. Itu bahasa asam urat tuh. Gauk tuh, asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang. Yén jaman pidan, jani nak melén ngatur canang, ah. Dija-dija nak ngatur canang patuh. Sing, yén pidan ngatur canang nak nganggo sao, yén jani ngatur canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak molén. Yén jani lén, Om Tamo Labang, Upakara Guru Paduka ya Nama Swaha. Kéto jani. Yén pidan. Yén jaman pidan lén nganggo sao. Adi meso, ya. Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija. Yé, dija ci ngéngé ci ngatur apa atur malu? Aturan canang, cang ci canang malu. Oh, ci apa? Dupa. Dupa, dupa to masimbul di madan Brahma. Oh, gitu. Betara Brahma aksarané ang. Oh, yén di manusa ngelah masih aksara. Dija ang, eh? Ang dija. Dija. Di kolongané. Masalahnya kolongané betul ini panas ang, bo. Oh, ini ang, eh? Yén ini ang, yén betén ah. Oh, ini ah. Asal bepanas bangkiangé suud pesu, yéh, ah, gitu, bo. Men yén ang jak ah né matemu? Dini di basangé. Oh, dini ngrodok. Dini yéh memanes né. Apa né? Né tolongos memasak né. Apa adané? Cook yén bahasa Indonesia né. Inggris, eh. Cook. Oh, mendingan. Ini segabungan ang ku ah gitu. Dija ci aksara bungut ci gaul. Makanya gitu ang, to dupa to ang. So ci ngadon dupa apa janji? Ketisin ban panglukat. Ketisin ci ban panglukat, panglukat to simbol di mana yéh, yéh to aksarané apa? Ong. Ong. Betarané nyén Wisnu. Wisnu. Boleh ada gede kan? Ayam. Ayam ci, ayam ci né bangin. Apa beda ngayab jak natap, Bro? Ya natap ke tengah, ngayab ke sisi. Angkala ada cenebo nang ngaba cucu gitu. Né mémé né ngaba né dadong né kena né pang natap kemoh. Sing gitu. Oh, ibi. Oh, mai. Oh. Oh, ibi liu nak natap berarti jumah. Tadi gitu. Kebus tuh. Pilih-pilih dah né ya. Makanya natap tuh. Makanya gitu. Tuh, ayam, ayam. Ini angin. Angin. Angin aksarané mang, betarané Iswara. Oh, batu aja Pak De aja numai. Engkén. Ayo, semua Banten. Tadi gitu. Terus merokok gak? Di merokok Pak De, miatnya gitu ya. Tadi miatnya. Apa ngomongnya rokok nih? Api? Betara Brahma ngadeg. Bener gitu? Celepang ke bibih, apa sih bibih? Puas. Betara Wisnu bibih. Bener gitu? Sedot. Apa besu? Anus. Warnane putih. Hyang Iswara ngadeg, makanya Brahma, Wisnu, Iswara, duang kali tengah, katih. Rokok nih. Kita udah jelasan, nih. Kemudian coba Betara nyuci, gaul cemut, ya. Ngantor gitu, makanya itu aksaran mau mamargi, angkala raga tinggal nunas, kan. Angkala zaman bidan, mémé aja mau sahur, iki kari mau sahur, nih. Ari, yén mémé aja nama sahur né lén munyiné. Ini, Bo. Tuh, Paduka Betara tiang atun canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka. Coba cara di Betaran ci, coba. Coba. Tuh, Paduka Betara tiang atun canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara kéngkén dong. Aminggu ke mémé ci kemerajan cangé stroke Betaran cangé. Iki sing orang tu nah. Mana mémé aja gitu, kalau jangan ngoton ke kesiap-kesiap. Tuh, Paduka kesiap-kesiap. Ya pas ngatur canang ini aja kurang aja besuling kamar. Cang di kurang ci. Au. Misi umah ci pintu. Pintu misi ci baru sing. Tuh, Paduka Betara. Kunci pintu, eh. Nyenye aja buka kan. Mau buka sing keles pintu, eh. Ampakang gitu naik. Buka si pintu sing keles pintu. Ci jangan. Tak terus. Betul, bungut ci kecuh kita dong, jangan. Jeda dong, ci. Mana mau Banten, eh? Nih, lu. Nih, ibu udah gede, nih lah, Bu. Nang ayah apa? Nih, sekarang ayah apa? Tuh gede, nang ayah apa? Sama kayak muka pintu, nih. Ayah apa, mémé, dia, nih? Ada jam awal dia, Bu, gede, Bu, kene, semantran, Bu, tau. Tuh, Paduka Betara tiang atun canang tanding ring Jeng Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang, Pakulun Paduka Betara, Jeng Ratu. Tuh, Paduka Betara. Iya, pas di samping mémé aja kurang jam. Mekipong wong mémé aja seret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh. Sing nu gitu saone. Nggih. Mau berubah. Nggih. Bolon, boy. Jangké wangi urip ngatur rencana. Aluh ci idup nyi makuran mai. Kurik nyi alis nyi ban pensil, dempol nyi bungut nyi ban lipstik, cang lén bedua lén gelem, cau nyi ngatur engal cekel bangkau. Langsung medal idup ring guru, membuka lawang. Nyengking idup. Mabaos. Langsung mabaos. Engkén baos idup. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal mencebur uling pelinggih langsung slet. Engkén idup. Aduh, kal kini ya. Kalau bilang udah harus. Ini benar cen nih rawon. Betara nyén rawon nih. Apa kan kita? kéto kéngkén ci cara kucit nyangkit kéto. Ih, dadi sing ngaba céléng ke tengah sisi ya. Nyén céléng. Ci. Men ci timpal apa ci? Aduh, cang ba stres kena mémén sebin né kat namanya. Yo enam ci mémén ci to. Cang lah mémé kena cang enam ya sing kan. Nah, ci cang. Udah ci répot. Nah, aduh. Cang lah mémé. Nah. Udah ci répot. Nah. Udah sing kan mémé, mémé ci urut. Nah. Udah mémé aja urut ci. Sing cerewet cara ci kéto, eh. Ci urut ci mémé. Do macam-macam dong lawan tompel. Enggak. Yang kecuin bungut. Oh, kemudian bungut ci kecuin kita dong, cai. Oh, pesesap cang ada nenek. Ini sesap ci. Ada. Ini sesap ci. Dadong ci. Kemudian dadong ci sesap ci. Ada bungut cang kecuin, yo sesap cang nasa. Enggak. Enggak, ci dadong ci, yo sesap cang bungut. Keras itu pergaulan ci sesap bungut dadong. Wis sombong ci. Iya, iya, omong. Ya, ya. Wis sombong ci. Engkén. Bener ci, wéh, raja jeneng ci cara ci pakai. Aja, nah, bosan doang ci beragat. Masalah ya. Né ngomongang tentang canang, ngomongang. Né ngatur canang. Engkén. Iraga to di Bali, gama Bali nang ngelah né madan tatanan. Bener. Kadang iraga to ning sing nawang, patut cara raga ngatur né madan jun tanep. Dija aksaran pelinggih. Dija. Nah, liu orang di pulap-pulap aksaran pelinggih. Sing. Nah, apa coba di ulap-ulap si ongkaro, orang ni. Nah. Kelén aksara yang aksara ni. Oh. Aksara ni pidan kepingit dija genah ni. Dija. Kalau nah orang ni ning, kelain ni jén ya jun tanep kan ni. Jun tanep tu aksara. Dija. Nah, kalau ada ni madan péré, ada ni madan coblong, ada ni madan caratan. Wes. So, ni madan simbol Candra Windu Nada. Péré. Péré Candra. Coblong Windu, caratan nada, angkal ditu aksaran pelinggih, angkal setiap pelinggih misi ané madan jun tanep, da awak-awakan lo. Di kapal sing ada misi pelinggih jun tanep. Sing pelinggih, da. Tapi Betara misi koné. Ini kapal sing pelinggih, da. Apa? Kapal tu désa dah tu. Désa Kapal, siapa datang Désa Kapal? Sing Désa Pelinggih. Hah? Ci bejak ngotot. Engké lah, nah, do, jangan sampai mayadnya tu raga mamiagan, keras-keras. Lan dasar yadnya tu tulus. Yén suba raga tulus mayadnya, berarti iraga mayadnya. Ya? Jadi dia. Oh, tang do iban ci didian ini. Cang milu sing. Ngerti sih maksudnya dah. Saratnya raga sing perlu. Ya. Karena ci ajak dua kan urusan cang milu. Yén sing jak cang perlu ngurusan ci, ya ngurus cang. Ku maksudnya, borin libi borin sesuut ajak lemo kéné. Dong leng-leng. Do ajak né bin di, yén sing ajak nah di Badung ya. Macam-macam, teritorial ini nih. Apa? Daerah teritorial. Apa tuh? Lingkung teritorial. Teritorial. Wong lungsut bukan ci masih. Macam-macam. Sok ngorin ci masih. Aja nih. Ya tuan baci, galem baci. Nah, nah, subo. Eh, alin-alin apa gané nang né masih ngambel kacau narang. Saja. Jani né masih semangat. Di Badung nak mulu, di Badung nak mulu kita pura désa cang Pak Giri masih mantu, pura pusat cang nyo masih mantu. Ibi di Gerano. Né putu-putu Dendi ngaturang jadi dini né kayakné tanggal 19 ini ngigel jumah né. Kemudian. Kemudian. Kucitné ke Puspungsed. Uling cenik cang belajar seni, uling cing ngigel kucit ke Puspungsed. Pusat. Eh, ingat ada lah. Kedak pesan. Sing jelas setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan setelah tanggal 14 itu ada. Oh, masalahnya. Pasti cik, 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 cik. Ujang. Iya. Jalan biasa. Bener, iya. Kan 14. 14 Februari itu hari apa? Hari Rabu. Valentine. Rabu. Hari Rabu. Hari apa? Hari Valentine. Hari Valentine. Valentine itu hari apa itu? Hari kasih sayang. Biasanya orang untuk menyatakan kasih sayang itu caranya. Mungkin caranya. Menurut dia? Ya, dadong aja kasih sayang itu bungut itu kecung. Ayo, sebentar sesat ya bungut dadong sih, Bian. Iya, cang, menunjukkan kasih sayang itu jelak, cang. Jelak berarti kan harus mencoblos. Tanggal 14 itu adalah pencoblosan. Iya, coblos. Semangnya nyoblos, petangnya nyoblos. Oh, semangat nyoblos, petangnya nyoblos. Ah, ada cerah. Di. Oh, aman. Gianyar meraman. Oh, jo. Badung hebat. Oh, hebat. Ih. Aja. Yo, nyang nawa Gianyar nawa Badung cing Tabanan. Tabanan apa? Tabanan aum. Hei, kalau Badung hebat, Tabanan aum, Gianyar aman. Aman, benar. Mudah-mudahan. Ngigel. Mudah-mudahan awak. Sing, semua akan berjalan apa adanya, karena kenapa apa adanya? Karena semua itu karena ada, tidak apa-apa. Dia ngorta, dia ngorta. Agak punya apa sih? Lekad ci agak di Badung, kalau sebenarnya ci apa? Weh, apa sih? Biar sih kenapa apa, tapi kan ngidang mayadnya itu penting. Jadi ada siapa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Apa ada? Panak bojog. Oh. Panak bojog madan? Apa? Oh, cang matakon, panak bojog madan? Apa? Ih, cang matakon. Jadi sing ngerti sih aja, cang. Tumben aja nemu kucing mau munyi bojog. Cuman sing ngerti ya tuh. Yang panaknya cenik munyi. Angkel orin dadong cucu bungut ya. Adi, ci. Aing teh sing milu, ci gitu, Bang. Tiga lo, boy. Nah, banyak cing otot tinggi lah, Ibu. Sing ngerti, Bu, malam ini adalah hari, 3 hari odal Ida Betara Nini di Pura Taman Sari, pada Bang Ci. Kan 3 hari odal ini. Kira dia dengar. Hari ini ada 3 hari odal. Masih nap. Tidak. Hari ini adalah hari 3 hari. Ketelun. Oh, ketelun odal Ida Betara. Gini. Pada Bang Ci tuh. Di Pura Taman Sari. Besar, saya ngerti. Ini ada Pura Taman Sari. Kenapa disebut Pura Taman Sari? Karena sudah diwarisi dari zaman dahulu. Sing penting. Nah, ci ulun ngerti cang nasi cang mau sakit je nasi cang nemen ci. Nah, itu nasi cang. Adi bisa terima ci di Badung. Bukan masalah terima, itu begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga jak makejang. Wih, nawang sinergitas. Nawang sinergitas. Apa? Sing menawang. Kenapa? Tuh, bo, anu tuh, apa, Aquarius, Pisces tuh ban sinergitas. Sing menawang ci. Nah, ci iku menawang. Nah, sing kan. Ci payu igal sing. Iya, payu, payu. Igal apa nih? Nah, iya. Iya, nah, igal. Igal. Bo. Siapa? Bo. Nah, terima kasih. Iya, igal, eh. Nah, Pe. Terus ci igal, eh. Masih igal. Kan bo orang cak bo. Nah. Igal, eh. Nah. Sap. Bo. Nah, nah. Ngigal. Nah, itu cerewet saja, ci. Cerewet, ci, ngigal, eh. Ngigal. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal, eh. Nah. Ngigal, nah. Ci, ngigal, bo. Bo semalu. Nah, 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 ci ngigal. Nah. Ci, bo. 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 Bah, emosi nih, Beci. Emosi, Bu. Nah, kalau ngigal saja nih, kapak jet, jet, jet. Nengken gambar, nah. Nah, gambar dia dulu, dia kalau gambar. Jejerang nyir, nyur, nyor, nyir, nyur, nyar, nyur, nyar. Nyir, nyur, nyar, nyur, nyir, nyir, nyir. Nyir, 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 nyir. Apa nih, Ceng? Nyir, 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 nyir. Udah macam-macam gitu. Oke. Bungut di sini kamar. Ye, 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 ye. Ayo, Bu. Ye, ye, ye. Ya, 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 ye. Ya. Leper, leper, leper. Bedingah, Ci, pasal bojog demen, Bu. Ngomong, Win, kok coba. Sing ngomong, Win, kok. Sing ngomong, nawang mangku nih. Sing ngomong, Win, kok. Ngomong, Pak. Iya, bojog. Jangan ini. Hah? Hah? Dah, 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 dah. Nah, ini ngidang ya dua cas. Nah, nah, malu. Nah, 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 pang kanu. Kenapa nganu apa? Pang, pang, mat, pang batu aja. Ci cuma kedua ya, sekali lagi. Ini godo apa karet? Toleh dong, toleh. Wih, halus nih. Padahal udah. Jangan gedé gitu. Bengkok, Borin. Terus dia. sukir ngejien doyong ngebok. Ada bang, bang, godong, bang, cécé, bang. Gapul. Bang, kalau ngusut ke, Ci, dadi dagang balsam. Maksudnya? Usah ada oles. Ciki, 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 ciki. Oh, bolak-balik mundur gini, kenyang masih janji. Kenyang. Oh, nah, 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 sing, sing, sing. Nah, boleh situ. Mari. Udah, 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 udah. Cang gedeg. Ya, coba, coba. Cang bagian kéné ini cang gedeg. Nih. Mana apa? Jangan bodoh. Jodoh, jodoh biu produk mekoplek. Eh, mara sadar, Ci. Sing ngidang. Boleh tuning, buat tuning, jangan ngidang, tuning, bamah. Eh, Ci udah apa, Man? Ci udah apa, Man? Oh, dulu. Masa? Apa lu? Eh, bungkus dua. Ada jangan gini, oh. Hah? Ah, aman. Mek oplek kan, eh. Eh, dia ngamah, ya, Bu. Ah, udah lah, udah lah, udah. Kangen. Ah, mah. Eh. Mama, mama, ini, ini, ini. Nyong, nyong. Béh ci musik sedih besuang ci, Bin. Ih, oyong malu kanggo ini kan. Ados menék-menék wacana. Kanggo orang lok dadong ci melih. Iya, iya, dadong ke sesap aja. Ungu, Ci. Cek awang, Ci. Iya, dadong aja sesap. Eh. Sing kéto, sing masalahné. Lu ngomong kéto pidan lagu jenik-jenik kéné. Kan bapakné nasi aja. Kenapa ci bapa nasi? Man. Banyak boh. Boh aja maksudnya. Kalau zaman bidan ini, itu apa ngono ngeboh nak puas. Oh. Aduh. Iya. Makanya puas benar ci lakuran yang nyenye, kuran ci pas pulas kan ngerok nggak ngono. Tuh, udah ngono. Mandi semua ngene, papa. Apa taén cang gitu? Apa montor gitu kan seret kolongan kecuh cang. Hah? Apa motor di belakang tuh gini. Nyén malah pesan sisa. Ubar cang boh orang ci. Tapi kan nak gitu raga ngana ngelah ada madan budaya-budaya cara orang. Budaya-budaya pidan gitu. Betul, cara nak kalau ini nyanyi ada mulu gitu ini. Iya. Tuh buat cara ngajang. Kenapa bapaknya sih pidan sing ada pengejusan? Atau kenapa sing ada jus? Karena mulai. Apa hubungnya jak pengejusan? Jusan itu. Sing ada freezer zaman pidan, sing ada mawetan, jadi kan cepok ya ngaé jang di freezer. Kalau pidan nar yéh yang kalau orang anget-anget kuku tuh yéh carik betul. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Kali yéh carik, jadi kena kali yéh carik onyang bomsi kéné. Obat, obat. Pestisida. Pestisida misi sepin. Sepin ada anak itu. Jang daki limo mati siapa mau gubuk kéné mau belum jenang nih. Ah. Cuma ima siapa tambah, tambah, tambah. Dadi tambah. Dadi tambah. Oh, jadi mau belum jenang siapa nya ada mani nambah. Manis, ya, dong. Céléng bidan mau mati kepuan. Wah. Uling tuni bu waham-waham menang dia. Kéngkén sebenarnya kayun buah. Ya bu kayun budak-budak lah kalau mau. Jadi opak ji bu. Udah dulu. Nang tegap apa penting? Kenapa ragana mau waham? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perlu menguap. Itu, ya. Adi malam. Karbon mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Ya. Iya, malam manusia itu menghirup oksigen. Oksigen. Adi apa dan pohon menghirup oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, gak nenek jumah janges lemah beten kayu mati ci. Ini sudah ulian oksigen. Saya beten kayu, beten kayu. Mati. Maksudné to boran cang. To betén kayu jumah cang nak. Narié bisa mati. Bisa. Oh ya, aki ya mati. Bisa ngomong. Jumah cang gané teteh nyuh ijeng idup ci. Wéh, boleh hebat. Sing hebat nyuh makikih. Oh. Jumah ci ada apa? Sing, Bang, bilang ya. Dadong aja kan, nunggu sesap ci bungut dong. Jadi gini carané. Jadi ajak timpal-timpal alih. Oh. Mikir pemilu kayaknya tanggal 14, pang maan masobiah-sobiah kayaknya. Sobiah. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat sana. Gus Haji yang punya aku dong, lu. Apa, apa, ya? Ada lu, ini, lu, orang mat, ini. Mat jeng ada. Saya sana jadi, oh, belas. Orang latihan. Guyu aja semua. Halus sana bungut mah gending. Ndap, dabang. Aduh, bunguté gedé. Ah. Dong Déwa Ratu Jeng oré mati agamel. Sing idong gamel mulih lah kok. Tunden capragat ngikel. Dija aja kena nih nyuwun. Pala paling jenik aban-aban. Eh, wow, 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 dah, wow, ben, dah, wow, ben, gamel, dah. Eh, kapar tuh apa godok? Kapar apa godok? Regina besik sing mandi. Eh, kan ketarang, seduk kan basah. Ngat. Nyangkel, apa nyangla? Nyangla, nyangkel. Ngamah sing bisa. Nyangkel. Lu godok. Apa bungut ya tengo nyeket godok. Ngap. Cuma iya nah. Ah, ngap, ngap. Cuma iya. Eh, sing, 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 sing. Eh, jus ada. Ah, sing, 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 sing. Kenapa ya? Ada godok darah gratis, siapa nah? Engké sepa. Yang Déwa Ratu. Tumben titiang nebogenana jegég. Aduh. Dong Déwa. Engkén. Tumben tiang nepokenana. Engkén. Giginé rela. Yang gigin jani manikih jitnya benyah jitnya. Beli lah tuh. Eh, beli, beli. Apa? Jit kan lagi kikih. Iya, apa 12 pel. Do kikih, do ikih. Apa ikih? Do ikih, do ikih. Maku dia. Ancu biasa kan. Do ancu. Maku dia. Celak. Lepas. Ini ada anak jegég. Dijo ada anak jegég. Ah. Ah, no, no. Aduh, beli. Ah, sira niki nanem. Aduh. Buah manas. Sing manas nih. Apa deh? Nih inan bojog ini. Wah. Duh, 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 duh. Aduh. Jajajung. Sing jajung nih. Iya. Iya. Pulang. Iya, iya. Lihat cara video tuh misi bagaimana, bro. Sing padahal bojog seret. Eh, mara yang mencebur, seruat, seruat, kelem batis sampai tengah. Hah? Sing kelem nak mula monto tegahnya. Kelem engkian. Sing kelem pada, baru ni kan tegah, baru ni mencebur kudu. Pluak, mecelep batis ni. Sing, sing, mecelep, sing. Engkian. Kejit ni lagu, cik, main lagu. Coba na, wah, na, wah, na, batis, wah, na. Kena, kena. Batis mecelep kejit. Eh. Biar tuh. Kengken loh, kengken. Kengken. Kengken, kengken. Engken, engken. Engken. Apa manusia cicangnya? Ngoyong lo. Hidrolik ci hidup. Ah, sing hidrolik aja. Apa? Sing bisa memunyi apa? Alah, alah, alah. Mana sih paling sebat? Eh, orang aja jing wajib ilmu ajum. Ajum kengken, ajum kengken. Oh, dia ngigal main misi metimpuh. Mejujuk, mejujuk. Biasa, biasa. Eh. Wah, dong, wah, dong. Sing, tegeng nih. Kéné. Wah, nang deg kéné. Apa? Wéh, nggén. Yén ci ngoto jak cang biasa kedateng batuné nah. Aduh, jeneng. Boleh jani timpalé tuun sing tepuk bung jujuk, blowat. Tolih nah, tolih. Ah, Usi Surya makasami, cingak jebos nggih sareng nggih saksiang nggih. Iki seken majujuk nang pinten. Adi kamu. Yén ditu sing majujuk. Apa? Nyemumut. Menyunyuk. To madan menyunyuk. Ini apa? Semenjak ci dadi mangku, nyangetang buang. Ci dadi mangku. Adi ci mangku, ci. Sorry, Cang, sorry, Cang. Ci bo guna. Beci. Ampura ya. Tiang nak inget jak dadong dia jumah. Oh, kéngkén. Dadong tiang kan biasa ngecung-ngecung bungut. Kak, begitu? Kak, cana bo mati to. Begitu? Bukan nih, bukan sing ada ajak pules, kuluk bo ajak pules. Bo ajak pules kuluk, ceng ngipi yo. Oh. Ngipi alih ke kak. Oh. Ben ajak berhubungan. Begitu? Oh, kena ngomong, mara bangun ternyata kuluk dini pules. Silap-silap. Jadi teko lengis ya. Dini pules. Gini sih tekul. Nengong ke tekul. Yén iya sing ke tekul nih sih. Apa? Temuyuk nih sih. Meh boy kecil. Apaan, Jen? Cingak nggih, sang sami nggih. Lah ijo. Yo. Yo. Aduh, waduh, ayo. Kéngkén. Kéngkén, eh. Adi tumben cang nepuk, eh. Nepuk apa? Tumben cang nepuk entut misi jeriji. Jadi kéné. Pas kan? Ding, dong, ding, dong, ding, dong, ding, dong. Isi ketekul. Ci bangun ada bin ketekulang bin. Entut magergaji apa? Iya, tadi mah gergaji lah. Eh, entut majerijai. Kan, segera jero gedé. Mangku nih, Kam. Eh, jumah cang ada, kéné jelék misi tekul jero gedé ada. Adi jero gedé? Jelema romon gedé gén désa. Apa ya kan? Timpal itu. Jejang di ajeng pura Cura Bagya Pula Kerti, jejang. Eh, ngoyong malu nang kesemang kalau kéné kan. Sakit bawa jalan siman godoh. Terus kéné. Apa kalian? Jangan lu munyin katai dia dok. Kokot, kokot, kokot. Pasti katai nyesep ke tekolong. Di zaman batis modifikasi kéné. Maksudnya modifikasi apa? Terus shockbreaker Yamaha apa dana Jupiter MX cang melas kéné. Cep, watak. Wih, Tanjung iki batis. Ini lima. Kenapa, sayang? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah. Apa dah, apa dah? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Beli? Karena aku adalah anak bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena kucit dari lahirmu bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung, Beli? Karena ada kaung berdua ini. Ah, ini orang cocok. Cik, ya, dua. Oh, cang kaung. Ah, ah. Aduh, dia nih. Ini jelema lengeh, ini. Kengken. Betawang kaung teka tungging lah jadi naik. Coba. Duh, nungging gitu. Man? Agak romantis mendesak deh. Kengken. Mau brengsek ini nih. Engke sing demen jangan. kan jak timpal beliné no. Kéngkén? Né bungut ané rengah né. Apa orang? Mara nengok orang, ento misi driji. Ento misi driji. Oh, ento misi besik nah sikat kloset. Apa orang? Orang batis modifikasi. Apa? Batis modifikasi. Batis orang mesti sukasi. Modifikasi. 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 Bisa sing orang modifikasi. Bungut. Né, wé, iki sing tadi kéto. Nu, kan selesai. Pang kuda ngajak ngatur ayah. Boleh naik. Ibu-ibu, PKK, PKK. Niang-niang, né, nini, makejang to. Nak makejang, nak luh to pada wajib. Oh, masalahné. Masing, makanya nak luh to harus disayangi dan dicintai. Iya. Kéto, nah. Cici orang kéto, rayu, gendingan, gendingan. Pedingah. Bang, ya contoh beli. Gending apa katanya? Biasa gending zaman dulu. Nek mengingatkan dadong tompelnya sesat buku cendek. Nah, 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 aduh, aduh, aduh. Raga lempung makuleran. Ayo, ayo, ayo. Alas medon intaran. Kanyo manis kemu madau. Badannyané kadi badan céléng. Eh, tengilang ibu yang bahasa bisa. Kami kengkeng cang, neng cang jadi nih. Rambut gerung siang. Kuli salo. Sesuai nyangke. Duwe nyugardenge kembang. Ini marah ya? Iya. Ada, ada, ada. Kéngkén. Oh, ada, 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 ada. Adi cara guli jeneng dia dua. Apa, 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 apa. Jadi dini ngejang tau di. Tuh, tuh. Eh, bungut cuping, ngarep bebetek kan ngajong di pala nah. Dia orang aji pau. Tuh. Rajin betrianggong nah, cén sirah, cén awak, cén batis. Maksud cingkang? Jan. Nah, oh, né sirah, yén bos né sirah, né orang aji pau, sing dini. Kalau Sing tekul. Sing, yén dini sirah, né pau, sing dini munyin kambing itu. Nggih. Né adané lengenan. Lengan. Lengan. Lengenan Krista meliling penepal kita cita. Lengan. Né adané pakaian liku tapi bermodifikasi. Nah, ini baru dua. Karena ya sifatnya adalah bebondresan. Saja. Saja. Boleh nganggo kéné. Betul. Kalau né adané wig. Ya né adané badong. Betul. Né kebaya. Paling mahal kebaya né ji 30.000. Beh. Aduh. Né melecehkan. Tim né melecehkan. Né liku celekontong mas. Jeg sing taén ya meli kebaya ji 30.000. Orang yang bedingah, bedingah. Sponsornya tawang. Apa? Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamrin, Kediri, Saudara. Ada segala jenis pakaian adat Bali, pakaian upacara, sehingga seragam sekantor. Hubungi Jalan Muhammad Tamrin 081246999085. Janganlah nomor. Sing nomor. Toko Nyoman Tompel. Eh, orang kadang ibi aja cang ke toko, meli Pak Dendi mang seragam. Mari bi Bang Pis meli. Oh, bener bara warnanya. Iya, bara. Nomor 9 dari PDI Perjuangan. Nyén ya kadén né. Yuk, kadén, Ci. Ibi. Calon sekprin. Tis. Oh, ini apa ke proyek mau ngaduk luluh? Kadén si molen. Ada molen baru. Nih, meli kebaya 1.800.000. Padingah, 1.800.000 cang meli dibi. Jeg ada nuk timbal 1.800.000. Eh, Pel. Pel. Cuma. Bengong mau balik. Sakit irung kecek. Tuh, ini langsung. Tak ada pulas, ta. Aja sing tawang apa, Mai? Artinya né tawang baju apa? Né adané kebaya, né adané angkin. Bo. Betul. Angkin né adané ampok-ampok. Lajin buruk nak nyambut braya, pang onyak mawang pakaian likunya namang tadi liku men itu ibu-ibu gedé-gedé itu. Né ampok-ampok, Bu. Ini apa? Iki adané oncé. Betul. Dan iki uning, Bu. Ah, lama. Oh, dua ikan hari ini. Niki wasané lama nih. Betul. Adané sang sami niki wasané lama. Yén jemak limané apa mai, baru lama. Keras kan otakné nih. Apa adané? Lama. Lama. Oh. Oh, patuh, patuh sarané. Lama. Nah, masih. Mémén cai ngelah niki, tapi bawak bringket. Sing maprada, sing misi moté, sing. Kenapa sih? Misi bulu-bulu. Ah, apa adané? Lépék. Li, Li, orén nyama. Dija né, dija né? Udah pahit sih. Aduh, di gumi seni sing nawang lamah. Aja nih, apa? Apa? Di beten matahari ini. Matahari. Dija tongosné? Apa? Dija tongosné? Apa? Lépék. Mungkin begini. Lépék cang dija? Oh, misi lépék nih. Apa? Kobokan. Nguda beli liu munyi. Bébék kuak kuak bébék. Liu munyi ngobral janji. Wah, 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 wé, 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 wé. Jungklang jungkling mencintai. Nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, ih. Nguda nyai liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling matiktokan, panak nyeleng sing marungok. Aduh, sakit hati ini. Nguda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah, liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling mengoncengi, tunggang-tungging menyiram. Aduh, pengit tai. Ada nyai liu munyi. Ciri-ciri jelema sing bisa magending. Iya, sing bisa magending. Masih bisa magending, oh, bau mama. Jak buli ci cang ini. Nah, meneng. Ada di cang belog, ci cang ianya liu ada lai peni tu goyang tu. Ianya ada raka sidan. Iya. Raka sidan. Raka sidan uli di sidan tu. Tu bagi anyang lah, coy. Gua magending sih cara ci, sing kena ban ngorahang apa, sing kena ban ngorahang apa. Embeh riki kedék masih patuh masih. Jadi sing bisa magending cang lah. Yang saja bisa magending édéng aja. Nah, jadi, nah, ini ada sami, jadi akan menembangkan sebuah lagu, lagu terbaru niki saking semeton titiang niki, niki asliné uli Keramas nggih. Adané Rawit niki, Rawit adané nggih. Saking Keramas. Oh, udah tahu. Lagu terbarunya berjudul Susi Sawati. Mambo ya mambo. Tadi Keramas tuh. Sing Keramas, uli Keramas. Oh. Bumi Keramas. Dianyar. Tapi lagu niki baru nggih, nunas ampun nyén édar nila. Pasti luwung. Tiang uyut nyén. Niki lagunya di YouTube ampun beredar nggih. Balik Rawit. Maksudnya Susi Sawati, Susi Sawati. Rawit kira lih. Rawit tu wiwit alih, wiwit tu wawan dah nih. Rawit gitu. Kau udah Ji nguntul gitu, cek ngenal lengar ciwit. Atau tahu. Susi Sawati. Tahu, tahu, tahu. Tahu ya? Tahu ya? Jelek tu bunyi ternyata ji. Tahu ya? Gua ngomong wai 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 mai lau gitu. Nah, di sange kira si lau coba. Tahu ya? Mau. Oke, joh manji. Oke, itu tadi saya sampai di dalam tembangan sebuah lagu terbaru saking timpal dia, Rawit dari Keramas dengan judul Susi Sawati. Udah tepuk tangan. Iya, udah tepuk tangan. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Orang je berawit main. Susi Sawati, Wati Susi Sa. Uli di sange nganti ke Black Youth tuh gendingané. Cang idam kena awai serun idam gitu. Serem saja dua. Ibu tuh Dendi, Dendi ibu tuh, ibu tuh Dendi. Nyai ya buka proyek tapi nah luang. Aku ngadoan dulu. Lagu nih gini, nah lagu nih gini. Lagu nih gini. Apa ke? Nih, nih, mara dua beli soké. Iya. Baca dulu, baca dulu. Baru dah. Lempuyangan lo. Beli sing idam nang ai lo. Waduh, apa tuh? Lempuyangan lo. Beli sing idam sedangkan ilo. Aduh, nyén lah gendeng itu. Gendeng baru lempuyangan. Ampura ya, ini lempuyangan. Adi Ampura. Adi lempuyangan. Adi jeg cang lempuyangan, astaga. Ini baru dah. Aduh. Ini bisa-bisa nih. Yuk, kadang sih, malam ini undangannya di Pura Taman Sari itu sudah saya siapkan. Lagu-lagu DJ Maesa. DJ Maesa. Oh, iya, iya. Sekan bisa nih. Peteng-peteng umah sepi. Wah, kurang sing ada jumah. Aduh, jelék bayu né jani. Pintu masih makunci. Mau kita ke kamar mandi. Kapan jani nyadi duduk aja nak wani. Ini ngapa? Aduh, masih masalah dong. Ada nama jejak nengil, ada orang nengil belah ya. Peteng-peteng umah sepi. Kurang sing ada jumah. Lu gendeng-gendeng Dék Ulik né duét. Dék Ulik tuh. Né tentang bulan tuh. Ah, né, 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 né. Ini apa? Tentang bulan, bulan. Tentang bulan. Ah. Akhirnya tentang bulan. Ah, né, né, né. Ijo, bulan sing ngena uli ini. Ngajak ngelodot, joget. Rap, né, kan, rap, né, rap. Ada, ada. Curek-curek sama dalang. Boko-boko tiang melipur. Ada uli sudah dinakar. Kamu lo sudah dinakar. Terus yang mengenai dari rumah kangen, no. Kéngkén kadén. Mari kita apa? Ijo bulané sing ngenah uli, kaja kangin kau, pejalané jogati. Nah, sing demen lagu tuh. Hah? Menengken. Ané saya saup sangkol tuh. Ané, kéngkén, modal saup sangkol. Ané, kéngkén. Ini kenapa? Beli ukuran celik-celik ceretab ya. Hai lala. Adi makejang patuh ini. Adi jek musik. Adi nada bungut ci patuh di. Tuh, tuh, itu kan ada sangkol, eh. Saup, sampel, ada kulit. Oh, adi saup sampel. Sangkol, ah, oh. Si rap mana? Nah. Susi Sawati. Bén pesu kuluké to. Pak, salah dikit, tolong jaga jebol jelema Eh, kau petang cang jelané pas ngesu. Udah, udah, udah. Jelema ngogok sadak kan dia lo, Dok. Eh, budak, budak, mesinnya berdarah, budak. Ajan sekan, eh. Eh, pesu Susi Sawati. Eh, nengok polone. Susi Sawati. Apa? Apa? Beli ngedong anaknya lalu. Ini bungut cangé ngene to. Apa aku timbal ngajak jelema kéto? Gara-gara nyisip bungut dadong ya sok. Milu cang ketulah. Catat pengaruh. Wati Susi Sa. Pak, boleh cang mobil, cang beliau. Lo, mula jegég lo, ngaé beli, setata jatuh hati. Lo, mula manis lo, kenyem adi, ngelangenin beli. Beli cara tanya. Oh, Eh, mau yang ada, ada, ada. Eh, Susi Sawati lagu duét. Oh, ada nang gitu. Ini kalau mau sedang, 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 sedang. Beli tabio cara beli. Ada bubuk, bubuk, bubuk. Sudah mau rujak. Nah, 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 nah. Anak gue kesidan. Susi Sawati. Suba akete manumadi dadi anak muani ngelah tunangan cara bau. Dugas nganggurin ibi, ilo mapakaian seksi percis cara celeng maenci. Dugas Orang nih. Kan. Udah gitu. Tengilem. Nih, orin, nih, orin. Nih, orin. Ini anak tuh, gitu. Tadi lali lu, nih, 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 orin. Oke. Rumah, saya tuh siapa ini balik? Orang. Cunguh ni besangkir. Nah, nah, nah. Aku dapat kali kenal anak. Ketuk-ketuk, bayun beline jani, napukin li, li, li. Lali, li. Tengil, boy. Sing tahu bener, li. Bener, beragan. Li, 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 mana di? Balas mana di, saya beli. Beli cuma jani yang suka mati begati. Mami do majak lindung beli. Adi nginang beket keti sesapi, beli ngintip uling duri, cin adi ni misi tai. Eh, Susi Sawati. Resem. Soroh kedo wis kawan. Wah, bos siapa? Uri-uri-urik lagu tuh. Apa? Apa? Bos siapa ada uri-urik lagu? Lirik. Apa uri, uri, uri? Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Sing uri, li. Uri, uri. Li malu ne. Li apa malu ne? Mendorine. Jet ada, ada. Kan iki tahu mara ya. Ngawang apa? Adi bepinang. Oh, bepinang. Adi ngindang. Adi ngindang. Padahal awak gede. Adi ngindang. Padahal takut. Yang kene. Adi ngindang. Adi ngindang. Ama, ama, ama. Iya, iya, iya. Gending. Gending, Jen. Adi ngindang. Gending, Jen, gitu nah. Oh, gendingan. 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 Sawati gitu kan, Jin. Gendingan. Yo senyum, Kakak. Adi ngindang buka kedai sesapi, beli ngintip uli du, jet adine umai. Rasane kadi mengipi, laksanane ngajak beli, tugas tipi saling ngisi. Adi seduk basangnya, adi seduk basangnya. Ama, ama. Adi seduk basang. Iya, lamis kene bungut gitu. Jrana istri sira jarane. Yang bos yang bisa menggening siap bungut sih. Bener nak kene nak inan-inan harjo di. Ya ratu nak suba tawang cang uling Tabanan nak mula sing bisa men beli uling Gianyar kengken. Bisa. Pasti dua. Jero istri titiang dawega. Ayo Mas sholat Jumat dulu ya. Cina menggening. Jero istri sareng kalih. Misi sing gede. Tiga deh jero iki. Baru sing gede. Sapa sira jerone ayo. Jero sareng kalih dados kini tiang metaken, sapa sira kesujatian jero niki wenten. Titiang wantah ngaturang ayah. Jero pengayah, puniki sira niki. Ya ratu, titiang wantah widyadari. Iya, nying aku widyadari cangkling malu mulih. Mirip punya suara. Kene widyadari ini. Pokokane. Jero, yen jero dadi widyadari ngetang program diet berkala. Oh. Menapi nika yan dados titiang ini? Ane belek-belek aja. Nah. Modele. Pucuk kain cici, kain belek. Bang sekan ya kena jerone kal ngorain ukuran. Ane paling aluh. Apa? Bedik nang raga ngajeng lebih meju. Dosa lah tampi sang jege. Yo, Nyi. I Déwa salah tampi, nak ada petakon. Ada petakon orané mana? Yén mokoh-mokoh kéné bé siap pengoreng sing dadi dah. Ih, dadi. Lalu bedik. Tolas. Ya, jangan dong. Benar, bé siap menggoreng. Dadi bedik. Lolor, bungut, lolor. Emang mana, mana. Jadi kéné, tiang nak wénten yadnya ring Taman Sari. Nah. Jadi lakar ngirih. Nak, nak. Ngororo, ané madan utamané. Sampun seliputan kuat. Ngereh sané muasta daging ulam yadnya. Nah. Nggih, titiang penyenuk. Ngereh saha daging sané muasta pala pungkah, pala gantung, pala sari kelawan pala ramat, gumanti sida puput yadnyan titiang. Yén asapunika mangda tumus pangubatin titiang. Tapi titiang polih nomor telepon saking Pak Putu Dendi, niki ngalih lo kembung. Kalangin ke proyek ngadukang lulus. Yén titiang maretan nikénten nikén Pak Putu Dedi. Dendi. Sorry, Bos. Pak Putu Deni, yén tiang ben manisaken nyidang. Saja. Saja nyidang negak di kursi pandas to, Mbok Luh Kembung sudah di pragina, Mbok Luh Kembung kalangon tiang sepri. Wah. Kéto ja, Pak. Orang. Yén ragan beneh orang sekpri. Sek bebas. Dah dari sek. Sing masalah. Yén suba saé Pak Putu Deni. Kaljang di ruangan khusus. Oh, oh, sedang lu. Kebetulan kontraktor, perusahaan kontraktor, ilo kaljang di ruang kontraktor, kaget bedak tinggal buka yang seret. Jero kulkas. Seken-seken beli. Nah, yang nak bareng-bareng tadi pengayah ini di Pura Taman Sari. Iya, iya, boleh dah lah, ndak ada apa jadi ya, ya, weh. Apa jadi boleh begitu apa nih? Malah ndak ada bareng-bareng, yadnya suba pragat, kecuali yén sing lengkap, yadnya ini kengken. Iraga ngelah cara calon DPR uling di sana, lan tohé mangda nyangkepin yadnya iraga sareng sami. Inggih, paguyuban para semeton titiang sareng sami kangkat rauh riki dumun titiang nyarengin parikrama puniki. Menawi wénten langkung atur paribasa titiang, taken titiang aturang titiang lungsur geng pangampura. Titiang saking Cilok Konto masih tiang sengap. Titiang Tompel. Titiang Sokir. Titiang Luh Kembung. Titiang Luh Cablak. Sarengin antuk Putu Dendi Astrawijaya, lalu Wiwit, lalu Segegong. Nglungsur geng pangampura. Kumara. Apa? Apa? Segegong Susi Sawati, nglungsur pamit barapan antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon, sami-sami.